Cześć! Dziś jest 1 listopada, dzień wolny od pracy i dobrze się składa, ponieważ czeka na rozpakowanie tajemnicza paczka od Microsoftu. Zobaczcie, nawet jest podpisana moim pseudonimem. Ja nie wiem, co w niej jest, mogę się domyślać, ale chcę, żebyście to przeżyli razem ze mną. Pokażę wam unboxing tejże przesyłki. Nie przedłużając, w ramach wstępu dużo przenoszczenia, ale damy radę. No słuchajcie. Chciałoby się powiedzieć, mamy to. Nie wiem. Ale jest Xbox One X, najpotężniejsza konsola na świecie, która premierę swoją ma 7 listopada tego roku. Zaraz zobaczymy, co to cudeńko ma w sobie, całe to opakowanie. Jeszcze małe wtrącenie. 2013 debiut Xbox One, 2014 premiera w dodatkowych rynkach, w tym w Polsce. 2 lata później Xbox One S i rok 2017 Xbox One X. Microsoft bardzo stara się, żeby swoją konsolę, swój produkt, tę platformę ulepszać. I to jest najlepszy dowód tego, ponieważ już rok temu mogliśmy widzieć gry lepsze, ładniejsze, przyjemniejsze dla oczu za pomocą HDR-u, który znalazł się w Xbox One S, oraz oglądać filmy na Blu-rayach 4K. I to jest teraz moment, kiedy dokonuje się wielka zmiana, kiedy przechodzimy z telewizorów Full HD na 4K za sprawą właśnie tej konsoli, więc już naprawdę przechodzę do sedna i sprawdzam, co jest w środku. Dobra. No, oczywiście jakieś magiczne rzeczy. Instrukcja szybkiego startu, Gold Pass, Live Gold. Fajne rzeczy. Zawsze miło jest mieć coś takiego na początku, nieważne czy się z tego korzysta później czy nie. Zanim wyciągnę tamto, sprawdźmy, co jest tutaj. Szczerze zapomniałem już, co jest w tym zestawie, mimo że o tym pisałem. Jest oczywiście zasilacz. Niezwykle przydatna rzecz w przypadku najpotężniejszej konsoli na rynku. Jest oczywiście kabel HDMI pozwalający oglądać rzeczy w 4K. Jest kontroler, niestety tylko jeden i niestety to nie jest Elite, ale rozumiem, że człowiek musi na czymś zarabiać. Bawiłem się chwilę swoją drogą Elitem na domówce Microsoftu i skończyło się to tym, że kiedy musiałem wziąć udział w turnieju Forza Motorsport 7, to wolałem jednak klasycznego pada, bo ten Elite oczywiście jest super, jest mega dokładny, przyjemny, ale ja nie byłem w stanie grać na nim. Czułem, że po prostu bym przegrał. Ta-da-dam. Kochani, to jest nic innego jak konsola Xbox One X. Jezus, to jest już. Jest oczywiście moja ulubiona nalepka, której z mojego Xbox One nigdy nie ściągnąłem. Obczajcie. Jest malutka. Tam leży moja SK i w sumie design jest bardzo podobny, chociaż tutaj nie ma tych fajnych krateczek, ale myślę, że one są po prostu niepotrzebne. W każdym razie co my tu mamy? Normalne rzeczy. Niepozorna czarnulka i szczerze przypomina mi to już pewną czarnulkę, która była na rynku. Tylko teraz pewną liderującą czarnulką będzie właśnie Xbox One X. Sprawdźmy, co jest w dodatkowej przesyłce, która znalazła się w całym tym opakowaniu. Nie wiem. Ale zaraz się dowiem. T-shirt S, więc pewnie do mojej kobiety. Nie noszę S-ki. I dla mnie. Dodatkowo jakieś rzeczy, które tu się znalazły. O mój Boże, Planet R2 w wersji na 4K Ultra HD na płycie, na Blu-rayu. To będzie wyglądać niesamowicie, bo pamiętam, jak rozpoczynała się era HD, to te właśnie filmy oferowały najlepszą jakość, przynajmniej w pierwszych latach. Totalnie do sprawdzenia. No oczywiście klasyki, czyli smyczki, których nigdy za wiele. O tego wam nie pokażę, bo tu jest kod na 3 miesiące Xbox Live Gold i... O Jezus. Dobra, wiecie co? Może tak sobie zrobimy. Pakiet info... Słuchajcie, dobra. To idźmy może po kolei, oczywiście zasłaniając część dotyczącą kodów. Xbox Live Gold, Xbox Game Pass, Mixer Pro, Netflix, Spotify, EA Access,
oraz Dolby Atmos. Wszystkie te usługi są dostępne na Xbox One X i wszystkie je będą mógł sprawdzić w jak najlepszej wersji. Miło, bardzo miły dodatek. Co my dalej mamy? No nie mówcie. No nie mówcie. Takie piękne. Takie piękne. I są to... Nie. Nie. To są kody na te wszystkie gry, które tutaj widzicie. Wow. Znaczy, to jest bardzo hojne. Nie patrzcie na te kody, ale... Kurczę. Jest nawet Madden. Znaczy, ja już nawet nie patrzę, co tu jest. We wpisie na polskilive.pl znajdziecie kompletny opis. A ja jestem w szoku. Ostatnio ciągle i tak gram w Shadow of War, ale teraz czuję się wręcz zobligowany, żeby pobrać te wszystkie gry i je sprawdzić. A dobrze się składa, bo Xbox One X posiada terabajtowy dysk twardy. No tak, ale idźmy dalej. Czy to... O Jezus. O Jezus, słuchajcie. To jest, wiecie, to jest taka rzecz totalnie niepotrzebna temu światu, ale zrobiona z taką starannością i tak jakościowa, że chce się to przeglądać, wąchać ten papier i czuć klimat. Szanuję. I ostatnia rzecz to jest koperta i myślę, że mogę zapewnić, że nie ma tu pieniędzy. Jest to powitanie w programie testowym najpotężniejszej konsoli, więc niniejszym ogłaszam, że wszelkie publikacje, recenzji, wrażeń, w tym dotyczących gier uruchomionych na Xbox One X, opublikuję po piątku 3 listopada o godzinie 8:01. Niesamowite. To, co się tu stało, to jest coś magicznego. Czuję się jakby był, kurde, dzień dziecka. Więc to jest to. Xbox One X, najpotężniejsza konsola na świecie. Pakiet gier, usług, wersji premium. Wszystko to do sprawdzenia w najbliższych dniach. Ja będę się starał regularnie nagrywać. Na pewno będę publikował materiały z gier w 4K na YouTubie. Na Facebooku wkrótce będzie taka możliwość, więc też będę to robił. Więc zobaczymy, co się z tym stanie. Zobaczymy, jak jakość gier w wykonaniu najpotężniejszej konsoli na świecie, Xbox One X. I do zobaczenia.